welcome back to my YouTube channel. Lengka hai no nan blog lam chogo ke tini ni blog ke te bolong phaijak ke nong nang boltani langmani phunung nai tini nai tuni rok bolong no pilan chime pai guys taklai ni muya phai pekha gurok sadra bi korum phayo ke oron phaika duita jang phaika ika sumaka finally gurok sai man rok khai ko ke te nai tuni hin dongo nai na gurok samuya simino finally bolongo phai sok paijak ke tabungrono kaisa mani phunuknai bolongo ban khurunai tongo pukur khainai tongo iko dorja bo gonang iko aro dorja tongo aboni khurunai tongo hi dorja tongo mo birat area koto khurjana eng ti khainai kotoma khai khurjanai ke kam khainai rok to phaiako kam khainai rok phainai oro miyawari phai nok tang ton mane oro blind nok nai thok heda comment khai sarin rok bahima to nok no nugui okay